Batu ciek bali ang. Cek den mah. Karupuak je nyo den nak tabalin den ciek alah dah den. Manga lo udah ka den balian. Jan untuak den paralu dek den nyo. Anu den nyo. Den paralu lo makan pagi gak den mah. Udah jago lalok tinggi ari. Sakali ko nan jago pagi nyo mintak makan, anu biaso dah siang makan. Siang jo lah beko, tunggu sampai den masak lu. Kan bisa beko dimakan beko mah. Balin lah kini pagi ko sakali ya salah. Eh, lah bali dek sudah. Lalu lah sakali ya salahnyo. Manga lo den ka malalon. Urang lalok ka den agiah makan, sorry lah lu dah cak paruik den, den isi lah anak den, den agiah makan leh. Bali sabanyak-banyak. Lah bagi duo lah tu. Manga lo bagi duo ko untuak diri den surang, ndak sadang dek den sabana dek kecek. Ndak ado dah. Bagi duo, bagi duo, dah ko. Ado dah. Pai lah ka situ ah, manggaduah makan den tu, maus lah. Oke bana den, baretong bana nampak den. Tu yo baretong den, den pakai pitih den surang. Kan lamak-lamak den tu, den nak makan lah. Lamak bana dah.